Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Tajuk tazkirah ringkas subuh meng-highlight tajuk khutbah Jumat. Tajuk khutbah waspada dosa dan pahala di ujung jari. Tajuk khutbah Jumat tentang penggunaan media sosial ya. Subhanallah. Di sini kita kemukakan satu pesan ahli hikmah buat anaknya dalam era globalisasi. Sudah ada ditulis oleh ulama ya. Apa katanya di sini? Seorang ayah yang prihatin terhadap anaknya. Mungkin kalau kita perhatikan bermanfaat untuk kita dan untuk anak-anak. Apa kata si ayah ini? Ada kadang ayah itu tidak peduli di anaknya. Ini orang yang mempunyai keperhatian, pemedulian yang besar terhadap anaknya. Kata si ayah, wahai anakku, ingatlah bahwa Google, Facebook, Twitter, WhatsApp, malah semua media sosial lainnya bagaikan lautan dalam. Berinteraksi dengan media ini bagaikan kita berada di laut yang dalam. Subhanallah. Subhanallah. Kita kena ingat ya, di dalamnya sudah banyak akhlak orang kenamaan yang hanyut dan tenggelam. Subhanallah. Dah banyak orang tenggelam dalam lautan Google, Facebook dan lain-lain. Kata si ayah kepada anaknya, berapa banyak akal manusia yang rosak binasa dalam lautan ini. Bukan saja tenggelam, lagi rosak jadinya. Terutama para belia, malah juga golongan veteran yang rambut kepalanya sudah memutih, ikut juga hanyut. Rambut sudah putih, pintu kubur sudah dekat, dia tak sedar lagi diri. Hanyut juga, tenggelam juga. Ombak dan gelora media ini telah menghilangkan sifat malu putra-putri mukminah. Banyak orang yang hilang rasa malunya karena melihat benda-benda yang tidak memalukan selalu. Yang menghilangkan sifat malu itu yang dilihat. Sudah ramai masyarakat yang hancur binasa dalam lautan ini. Subhanallah. Dalam kaitan ini kita teringat pesan Luqman kepada anaknya ya. Luqman ini ada sejarahnya, ada nasihatnya dalam Quran. Dalam satu petikan nasihat Luqman, Luqman pernah berpesan kepada anaknya, katanya apa? Inna dunya bahrun amiq. Wahai anakku, dunia ini bagaikan lautan dalam. Sama dengan nasihat si ayah tadi. Dunia ini kata Luqman bagaikan lautan dalam. Sama, apalagi zaman sekarang ya. Apalagi zaman sekarang lautannya semakin dalam dan bahayanya semakin bervariasi. Subhanallah. Kata Luqman kepada anaknya, inna dunya bahrun amiq. Dunia ini bagaikan lautan dalam. Qad gharqa fi unasun katsir. Ramai manusia yang tenggelam di dalam lautan ini. Maka dia dikasihnya solusi. Faltakun safinatuka fiha taqwallahi azza wajalla. Nak selamat katanya, kita kan ada bahteranya takwa Allah. Nak selamat dari bahaya lautan dalam ini, kita kan ada bahteranya kata Luqman, takwa Allah. Takut kepada Allah. Kalau tak takut, memang hanyut. Kalau tak takut, memang tenggelam. Kalau tak takut, memang hilang.
hilang dari masjid. Patutnya orang beriman mencintai masjid, tapi hilang, tidak tahu entah kemana perginya. Di rimba mana hilangnya, di lautan mana tenggelamnya. La ilaha illallah. Kata Luqman kepada anaknya, faltakun safinatuka fihi taqwallahi azza wajal. Nak selamat dari lautan ini mesti ada takwa, ada rasa takut kepada Allah dalam hati. Takwa yang diingatkan setiap khutbah Jumat. Tapi dipikir-pikir, walaupun tajuk khutbah Jumat waspada dosa pahala di ujung jari, waspada dosa dan pahala di ujung jari, tapi berapa ramai yang mendengar khutbah? Adakah khutbah ini sudah mencapai sasarannya? Adakah khutbah ini sudah mengubah cara hidup? Berapa ramai orang pergi Jumat? Berapa ramai yang pergi Jumat ingin menimba ilmu, yang memikirkan tajuk khutbah Jumat? Berapa ramai? Seperti yang dikatakan beberapa hari yang lalu, hamba solat Jumat yang lepas ini, di sebelah kanan itu bermain Facebook waktu khutbah Jumat sampai selesai khutbah. Tak ada sembahyang sunat qabliyah, tak ada ba'diyah. Assalamualaikum, assalamualaikum, pegang lagi Facebook, tidak berwirid, tidak berdoa, tidak apa. Itu yang terjadi. La ilaha illallah. Maka kata Luqman kepada anaknya, faltakun safinatuka fihi taqwallahi azza wajal. Nak selamat dari bahtera, dalam bahtera ini kan ada takwa Allah, kata Luqman. Wa hashuha al-iman billah. Bahtera tadi dipenuhi dengan iman. Ada bahtera, ada perahu, ada sampan, ada kapal, ada feri, diisi dengan iman, kata Luqman. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wa syuru'uha at-tawakkul Allah. Dulu kan waktu Luqman bercerita tentang bahtera ini, kapal masih pakai kapal layar. Layarnya katanya tawakkul, tawakal. Jadi ada takwa, ada iman, ada tawakal. Itu yang paling penting dalam mengharungi lautan ini, kata Luqman kepada anaknya. La'allaka tanju, dengan tiga inilah kamu akan selamat, kata Luqman. Ada takwa, ada iman, ada tawakkul ala Allah atau tawakal kepada Allah. Baik. Kata si ayah tadi apa? Selanjutnya, awas dan hati-hatilah saat melayari lautan dalam ini. Anda hendaklah bagaikan lebah yang hanya hinggap di tempat yang baik dan penuh makna dan kemanfaatan. Masuk bahtera tadi ibarat lebah, katanya. Lebah dalam hidupnya mencari benda yang baik. Hinggap dari satu kuntum bunga pindah kepada kuntum bunga lain. Mungkin satu hari puluhan kuntum bunga yang dia sunting, lebah tadi, untuk mencari yang baik, mencari kemanfaatan. Maka Anda hendaklah melayari halaman yang mendatangkan manfaat, terutama buat diri dan orang lain juga. Jangan seperti lalat, katanya. Jangan seperti lalat, hinggap di kuntum bunga, hinggap di tong sampah, hinggap di bangkai, hinggap di kotoran. Lalat kemana saja pergi, tapi pada umumnya tempat-tempat yang tidak baik dia pergi. Orang yang berinteraksi dengan internet, kalau dia melihat yang tak baik, berarti sifatnya bagaikan lalat. Lalat akan membawa virus, lalat akan membawa racun, lalat akan membawa wabak. Saya masjid ke masjid, balik rumah pergi ke lembah-lembah kedosaan. La ilaha illallah. Habis solat tadi, hatinya hancur, pikirannya kamah, kotor, hatinya sakit, menderita. Cantik nasihat si ayah ini. Kamu jangan seperti lalat yang hinggap di mana saja mengikut keinginannya, hinggap di tempat yang tak baik dan yang baik juga. Lantas dengan demikian serangga ini akan mengangkut, membawa penyakit tanpa disedarinya. La ilaha illallah. Dari media yang dia genggam, masuklah virus ke hatinya. Singgahlah virus di kepalanya dan susah untuk keluar.
susah nak keluar. Bila informasi yang tak baik sudah masuk di kepala, sudah singgah di hati, susah nak keluar. Sekurang-kurang bahaya media ini hubud dunia. Paling kurang cinta dunia semakin kuat di hati. Lupa kepada Allah, lupa nak mati, lupa azab kubur, lupa pada mahsyar, lupa surga, lupa neraka. Habis semuanya. Padahal basic keimanan orang muttaqin, kalau kita buka halaman pertama, ayat pertama dalam surah Al-Baqarah. Tengok ya. Buka alif lam mim. Alif lam mim. Boleh baca sama-sama. Ayat 1 sampai 3 saja dulu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Muttaqin itu orangnya beriman kepada yang gaib. Tahu dia maut akan datang. Tahu dia alam barzah, tahu dia alam kubur, tahu dia liang lahat, alam gaib. Tahu dia saat berbangkit, tahu dia saat berhisab, tahu dia saat lembaran amalnya akan diserahkan nanti, tahu dia akan meniti sirat. Kata ulama, orang yang tidak selamat dalam meniti kehidupan tak akan selamat nanti dalam meniti sirat sana, dia akan jatuh. Orang yang tidak selamat dalam meniti lautan jembatan kehidupan ini, itulah yang nanti akan tergugur nanti di sana. Yang menunggunya di bawah adalah neraka jahanam. Itu maka kita minta ihdina siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Wajib bimbinglah kami, tuntunlah kami dalam menempuh jembatan, laluan, jalan al-mustaqim, yang betul, jalan yang lurus. Subhanallah. Sifat pertama muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaib. Sifat pertama muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaib. Kemudian dalam ayat 4 nanti, wabil akhirati hum yuqinun. Dalam ayat 3, mengimani yang gaib. Penutup sifat muttaqin, wabil akhirati hum yuqinun. Mengimani hari akhirat. Jadi cinta akhirat, cinta gaib memang hidup di hatinya. Itu maka dikatakan Luqman tadi, isilah bahtera Anda dengan iman, katanya. Subhanallah. Subhanallah. Selemah sekurang-kurang bahaya media ini, tertanamnya cinta dunia di hati. Belum lagi cinta kelazatan, cinta kemewahan, cinta kesyahwatan, cinta kedosaan. La ilaha illallah. Cinta yang mungkar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Subhanallah. Apa kata Luqman? Kamu jangan seperti lalat yang hanya hinggap di mana saja mengikut keinginannya, hinggap di tempat yang baik, hinggap juga di tempat yang tak baik. Akhirnya dia membawa wabak. Pergi ke masjid, tapi masih gemar benda itu, rusak semuanya dibuatnya. Semua rusak. Masuk Ramadan, tidak akan berubah dia. Baik. Internet juga bagai pusat perniagaan yang besar, yang dalamnya tak ada siapapun yang ingin memberi barangan atau produknya dengan gratis tanpa pulangan. Setiap kali kita buka Google, berbayar. Setiap on-kan wifi berbayar. Karannya berbayar, bilnya berbayar. Tidak ada yang gratis. Subhanallah. Setiap orang menginginkan pulangan ataupun imbalan. Setiap orang dalam internet itu ada ingin untung tertentu. Malah terdapat pihak yang bermaksud kehancuran akhlak sebagai imbalan sesuatu yang dikemukakannya. Malah ada orang tuh produknya kehancuran akhlak. Kita bayar karan, bayar bil, akhlak hancur.
La ilaha illallah. Dalam Fatihah ya, manusia ada 3 golongan. 1 yang baik, 2 yang tak baik. Yang tak baik ini menginginkan kehancuran akhlak. Siapa mereka? Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Siapa mereka ini? Yahudi dan Nasrani. Dan orang yang ikut mazhab Yahudi dan Nasrani. Mereka ingin kemurkaan Allah, mereka ingin mencari kesesatan. Dalam Fatihah sudah diterangkan. Dalam Fatihah sudah ada 3 kategori manusia. Tapi orang itu tidak faham Fatihah. Kategori yang jadi targetnya di sasaran, alladzina an'amta alaihim. Tapi dia tak belajar. Macam mana dia nak tahu tak belajar? Subhanallah. Ramai orang yang menginginkan kehancuran akhlak sebagai imbalan yang dikemukakannya. Ada pula yang ingin mengemukakan ide yang jahat dan merosak minda. Ada juga yang mengejar populariti. Memang ada juga yang ingin islah yang baik, ada. Yang alladzina amta alaihim ada tapi sedikit. Yang banyaknya ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Majoriti masyarakat dunia hanyut dalam pengaruh ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Itu yang menguasai dunia, itu yang menguasai media. Ada dalam Fatihah, dibaca tapi kadang tak difahami karena tak mau belajar. Panduan sudah ada, dalam Fatihah pun sudah ada, tapi Fatihahnya tidak dipelajari, tidak digali. Maka kita wajib belajar Fatihah, wajib membaca, wajib belajar, wajib memahami, wajib mengamalkan. Mudah-mudahan bermanfaat ya, mudah-mudahan bermanfaat. Kita minta kepada Allah agar kita memiliki yang 3 tadi yang dikatakan oleh Luqman kepada anaknya, taqwallah, iman dan tawakal. Dengan 3 sifat inilah kamu akan selamat dalam mengarungi bahtera yang dalam, yang gelombangnya sangat dahsyat, bahayanya sangat bervariasi. Lebih bahaya daripada COVID-19 yang merisaukan. Bahkan yang mengundang COVID itu media ini. Media yang menyesatkan inilah yang mengundang COVID. Dan orang yang menggemari media inilah yang membuat COVID tidak lari. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Besok kita akan lanjutkan lagi tentang solusi yang dikemukakan dalam khutbah Jumat. Solusi kita belum kemukakan lagi. Kita hanya kemukakan solusi yang dikemukakan oleh Luqman bin Hakim. Perlu 3 sifat, perlu takwa, perlu iman, perlu at-tawakkul atau tawakal. Ini pun perlu dibincang lagi. Kita belum kemukakan apa yang dikatakan dalam khutbah Jumat. Ada 4 solusi nanti di sini. Nak selamat daripada bahaya ujung jari. Ada 4 yang dikemukakan dalam khutbah Jumat. Mudah-mudahan sempat bincang besok ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya qayyum rahmatika nastaghis. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين اللهم احفظنا من كل سوء اللهم احفظنا من كل مكروه في الحال والمآل اللهم احفظنا في الحال والمآل اللهم احفظنا في الحال والمآل يا عزيز يا متعال يا مجيب السائلين الطف بنا فيما جرت به المقادير اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير ويسر لنا كل خير وهيئ لنا كل خير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك نعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم إني أحبكم في الله وأستودعكم الله الذي لا تضيع عنده ودائعه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.